بسم الله الرحمن الرحيم. أسماؤه صلى الله عليه وسلم. Пайхамарийн цӀераш тӀехь сойцур вай. Царах ю хьуна الحاشر، الحاشر، الذي يحشر الناس على قدميه. Аль-Хьашир бохург и ву иза, АллахӀа шена хьалха нах хьалагулбийр болуш къематдийнахь. فكأنه بعث ليحشر الناس. И ву хьуна ваийтинчу санна АллахӀа и нах хьалагулбан. العاقب، Ӏакъиб цӀе ю пайхамарийн, الذي ليس بعده نبي. И хӀун бохург ду, и ву хьуна иза ليس بعده نبي. Шел тӀаьхьа кхин пайхамар хир воцуш ву. فهو بمنزلة الخاتم. И иштта АллахӀа ваийтина хьуна цуьнан меттиг хӀун ю? Пайхамаршна юкъахь мугӀар тухуш, АллахӀа кхидӀа болуш болу элчанаш, пайхамаршна мугӀар тухуш ваийтина хьуна иза. Цул тӀаьхьа кхин пайхамар хир воцуш я элча хир воцуш. المقفى، иштта цуьнан цӀарах цӀе ю хьуна Мукъаффи. И хӀун бохург ду, الذي قفا على آثار من تقدم. И ву иза шел хьалха дӀабахана болуш болу элчанашна, пайхамаршна тӀаьхьа вогӀуш. فقفى الله به على آثار من سبقه من الرسل. Иштта АллахӀа царна тӀаьхьа ваийтина хьуна иза, церан лараш, церан асаршна тӀаьхьа вогӀуш, цара диънарг дахьаш. Иштта цуьнан цӀарах цӀе ю хьуна نبي التوبة. И хӀун бохург ду, الذي فتح الله به باب التوبة على أهل الأرض. Иштта АллахӀа цунах бахьана дина хӀокху латта тӀехь долу ахӀлана, хӀокху латта тӀехь долуш долу халкъана тоба дан неӀ хьайиллина хьуна. فتاب عليهم توبة لم يحصل لهم مثلها قبلهم. Иштта АллахӀа церан тоба къобал дира хьуна, ца динчу агӀо цхьанна а кепара хьалха дӀадахана долуш долу уммате ца хиллачу агӀо. ХӀокху уммате тоба АллахӀа къобал дира хьуна. وكان صلى الله عليه وسلم، амма пайхамар вара хьуна أكثر الناس استغفارا وتوبة، дукха чӀогӀа гечдар доьхуш АллахӀе, وتوبة، дукха тоба деш халкъашна юкъахь уггар чӀогӀа истигъфар динарг, уггар чӀогӀа тоба динарг пайхамар вара хьуна. Цунах цӀерах, цуьнан пайхамаран цӀех цӀе ю хьуна نبي الملحمة، الذي، и ву иза، بعث بجهاد أعداء الله. ЦӀе хӀун ю نبي الملحمة бохучун цӀерах маьӀна хӀун ду? الذي، и ву иза، بعث بجهاد أعداء الله، АллахӀа ваийтина Делан мостагӀашца жихӀад деш, Делан мостагӀашца жихӀад дан дӀахӀотта АллахӀа ваийтина. فلم يجاهد نبي وأمته قط ما جاهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمته. Цхьанна а пайхамаро дина ма дац хьуна жихӀад боху. وأمته، цу пайхамаран уммато، قط ما جاهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمته. Иштта хьалха дӀадахана долуш долу умматаш я пайхамарс, цуьнан уммато дина ма дац, вай пайхамарс ма дина, ма дарра жихӀад, вай уммато ма дарра Делан новкъахь къахьегара, къахьегна дац хьуна боху. Хьалха дӀабахана болу пайхамарш я церан умматаш. والملاحم الكبار التي وقعت لهم لم يعهد مثلها قبله. Иштта пайхамарс дина долу гӀазаваташ, Делан новкъахь къахьегар, мостагӀашца бина болу тӀемаш хилла ма дац хьалха дӀадахана долуш долу умматашна, пайхамаршна. Иштта نبي الرحمة، цуьнан цӀерах цӀе ю نبي الرحمة. И хӀун бохург ду, الذي أرسله الله رحمة للعالمين. И ву иза АллахӀа вахийтина Ӏаламашах къинхетам беш. فرحم به أهل الأرض كلهم. Иштта АллахӀа цунах бахьана хӀоттийна хӀокху латта тӀехь мел долу халкъах къинхетам бина хьуна. فأما المؤمنون فنالوا النصيب الأوفر من الرحمة. Амма муъмин нахана буьззина кхачаме хьакхаьчна хьуна и къинхетам, и пайхамар ваийтар бахьана долуш. وأما الكفار، амма керста нахана، فأهل الكتاب منهم عاشوا في ظله وتحت حبله وعهده. Амма керста нахана кхаьчна хьуна цунах дакъа, уьш Ӏийра хьуна пайхамаран Ӏуьналла бухахь, пайхамаран Ӏуьналла бухахь, цуьнан йина йолуш йолу чӀагӀо бухахь цхьа а зен-зулам доцуш. الفاتح، цуьнан цӀерах цӀе ю хьуна الفاتح. И хӀун бохург ду? الذي فتح الله به باب الهدى بعد أن كان مرتجى. Иштта АллахӀа цунах бахьана хӀоттийна нийса хир болу некъан неӀарш хьайиллина хьуна. Уьш хиллачу хенахь, къевлина йолчу хенахь, и неӀарш юхийна йолчу хенахь, АллахӀа пайхамар а ваийтина, цунах бахьана дина нийса хир болу некъ тӀеоьцуш йолу неӀарш хьайиллина хьуна. وفتح به الأعين العمي. Иштта бӀаьрзе болу нехан бӀаьргаш хьа а диллина хьуна АллахӀо пайхамар ваийтар бахьана долуш. والآذان الصم, иштта къора долуш долу лергаш а хьадиллина хьуна пайхамарах бахьана дина. والقلوب الغلف, иштта дегнаш дӀакъовладелла долуш долу хьадиллина АллахӀа пайхамар бахьана хӀоттийна. وفتح الله به أمصار الكفار, иштта керстанехан латтанаш АллахӀо хьа а диллина хьуна, хьа а делла хьуна бусалба нахана пайхамар бахьана долуш, ваийтар бахьана долуш. وفتح به أبواب الجنة, иштта ялсаманин неӀарш хьайиллина хьуна пайхамарах бахьана хӀоттийна. وفتح به طرق العلم النافع والعمل الصالح. Иштта пайдехь долуш долу Ӏилма тӀедоьдуш некъаш хьа а диллина хьуна, والعمل الصالح, иштта дика хир йолуш йолу Ӏамал тӀебоьдуш болу некъ хьа а биллина хьуна АллахӀо пайхамар бахьана дина, صلى الله عليه وسلم.